hasisu, taroka, tariki, tariku, hasidi, hasidu, hasola, hasili, hasilu, khoroja, khoriji, khoriju, toharo, tohiri, tohiru, dolama, dolimi, dolimu. Ya, ulangi lagi tanpa Bu Haji. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Ajilah, ba'atha, taroka, hasada, hasola, khoroja, dohara, dohiri, dolama, dolimi. Kalau mengaji tidak boleh lelet, tidak boleh ajalah, ajili, ajilu, tidak boleh, salah ya. Tidak boleh mengaji lelet begitu nah. Ya, jadi harus cepat.